Saudara Fadli, mungkin kita ada soal jawab ya. Mungkin kita letakkan 15 minit untuk soal jawab, boleh? Boleh, silakan Dr. Azhar. Ya, 15 minit soal jawab sebab pun kita nanti tak masuk makan tengah hari ya. Ini pun ada dah saya nampak Cik Hikmah dah siap-siap nak jalan raya, Cik Suraya nak jalan raya, Saudara Wan pun dah sikat rambut nak jalan raya. Alah saya tak tahu ya. Dia anak yang merantau jadi tak tahu dia jalan raya atau tidak. Okey. Kita buka satu soalan. Siapa yang mungkin mahu tanya di sini? Ya, Cik Zainul ya. Bertanya soalan ini. Bila mana titik soal tolak Islam atau cara Islam difahami di Nusantara sebagai penggerak peranan positif wanita sekarang? Mungkin kita mula dengan Cik Hikmah dulu. Cik Hikmah boleh jawab ni tak? Dari Cik Zainul. Terima kasih Cik Zainul kerana mengikuti. Terima kasih Cik Zainul atas soalannya. Soalan yang sangat menarik. Ini di Nusantara. Mungkin Cik Hikmah agaknya suaranya Cik Hikmah. Cik Hikmah suaranya. Ya. Baik. Hello? Okey, boleh. Okay. Saya sebenarnya lebih dekat kepada konteks di Singapura, lebih familiar lah, lebih kenal kepada konteks di Singapura, di mana peranan positif wanita yang diambil nilai-nilainya daripada agama Islam awal-awalnya dibawa ke Singapura oleh golongan modernis atau ulama modernis yang terpengaruh dengan ajaran-ajaran oleh ulama modernis di luar negeri seperti di Egypt, di Mesir sebagai contoh. Jadi kita dapat melihat tokoh-tokoh seperti Syekh Al-Hadi yang menulis buku Faridah Hanum yang mempromosikan dan juga menggalakkan perempuan untuk mendapatkan pendidikan sama seperti lelaki sahaja dan menggunakan asas keagamaan untuk menyokong hujah-hujah mereka bahawa perempuan perlu dilihat sebagai setara dengan lelaki. Jadi ini untuk konteks di Singapura dan saya rasa mungkin bagi negara-negara jiran ini juga berlaku juga di Malaysia, di Indonesia dan sebagainya. Tetapi saya rasa bagi mungkin negara jiran ada sejarah yang lebih jauh lagi yang mungkin Hala atau Wan boleh jelaskan dengan lebih lanjut lagi. Tapi bagi saya inilah titik tolak di mana peranan perempuan diangkat dan dimartabatkan menggunakan hujah-hujah keagamaan, iaitu bermula dengan golongan agamawan yang celik dan sedar tentang status perempuan yang egaliter sama seperti lelaki, dan mereka dapat melihat keadaan ini daripada teks-teks agama sendiri, bukan diambil dari luar. Contohnya pengaruh-pengaruh barat yang ada kalanya nilai-nilai ini juga ada di mana-mana budaya, tetapi mereka dapat melihat nilai-nilai ini daripada ajaran agama Islam sendiri. Dan dari situ mulanya pelbagai usaha untuk membina sekolah-sekolah untuk perempuan, membuka ruang lagi untuk perempuan untuk berpartisipasi dalam ruang publik. Cik Hikmah, ya jadi kesimpulannya adalah yang boleh saya dapat daripada pandangan anda itu adalah gerakan reformis Islam pada awal abad ke-20 ya, yang dimulai oleh Syekh Al-Hadi ya, kebetulan semuanya bergerak di Singapura ya. Jadi mereka berdepan dengan Islam tradisionalis ya, yang melihat perempuan umumnya dalam domestikasi itu. Ya kan? Dalam ya, perempuan tidak boleh pergi ke sekolah, ya, perempuan seharusnya duduk rumah, gitu-gitu kan. Jadi antara gerakan awal itu adalah ayo perempuan pun disekolahkan. Ya. Itu antara ya, sebab ia sebenarnya adalah respon kepada tradisionalisme itu sendiri. Ya. Baik, mungkin kita melompat sedikit. Hala, bagaimana kalau di Jawa itu ataupun di Indonesia? Kalau di Nusantara, gerakan mengangkat martabat perempuan itu lewat Islam, tradisi Islam atau daripada sumber lain. Bagaimana bacaan anda atau pahaman anda? Ini sama dengan soalan Cik Zainul tadi ya.
Saya perpanjangkan. Oke, terima kasih Dr. Azhar. Ini menyambung dari pertanyaan Cik Zainul. Mungkin gini, mungkin saya lebih melihat ke ini Pak Azhar. Banyak sekarang akademisi, sekolah-sekolah, sarjana-sarjana Indonesia yang memiliki kesadaran untuk melihat persoalan tersebut. Kalau misalkan kita lihat dari catatan-catatan seperti ulama maupun juga seorang yang aktif menulis semacam Quraish Shihab itu sudah membicarakan hal ini. Kemudian ada aktivis-aktivis semacam Bu Lis Marcos yang sudah mengangkat isu ini sebelumnya. Dan banyak anak-anak muda di Indonesia khususnya yang bergelut dengan diskurs mengenai wanita itu sudah menumbuhkan kesadaran ini di kalangan anak-anak muda di kampus-kampus di Indonesia. Mungkin kalau misalkan ditarik tadi semacam apa yang disajikan oleh Wan macam Adibah Amin, kemudian ada juga tokoh Kartini, figur-figur yang muncul dalam sejarah-sejarah tumbuh kembangnya di Nusantara ini secara tidak langsung memberikan dampak bahwasanya ternyata secara historis, secara sosiologis ada sosok-sosok yang sudah mengawali cara-cara untuk pemberdayaan wanita dan itu masih dilanjutkan sekarang, entah itu berkaitan dengan isu-isu pemberdayaan wanita secara khusus maupun kaitannya dengan gerakan-gerakan yang berkaitan dengan bagaimana Islam dipahami oleh gerakan-gerakan tersebut. Lain perkataan ya, pembangunan pengembangan studi Islamic Studies di Indonesia itu pasca peperangan, pasca Perang Dunia Kedua melahirkan ya institusi pendidikan tinggi Islam ya, lahirnya ulama-ulama baru ya, dan pengajian Islam ataupun studi Islam di Indonesia itu ramai perempuan juga masuk dan kajian tentang Islam dan gender itu ya, sama bangun. Yang tadi Anda semua Lili Marcos, mungkin Musda Mulia boleh di sini yang lain juga ya. Itu antara produk daripada studi Islam itu sendiri ya, yang mereka perempuan dan bersuara tentang perempuan. Dan juga ada kiai-kiai perempuan dan lelaki juga, Kiai Hussein sebagai contoh ya, yang menyumbang juga Kiai Nasiruddin Umar juga ya. Baik, jadi itu kalau di Malaysia bagaimana Saudara Wan, boleh Anda, saya rasa Malaysia dengan Singapura agak sama kan gerakan Syed Al-Hadi ya, saya rasa kurang lebih ya. Mungkin Saudara Wan nak tambah apa pandangan Anda tentang hal ini? Baik, terima kasih kepada Dr. Azhar dan juga yang bertanya. Zanul, ya? Saya setuju, lebih kurang macam yang disebutkan oleh Hikmah tadi, Saudari Hikmah tadi berkenaan tentang semangat reformisme, kemasukannya. Cuma mungkin satu persoalan yang besar yang harus kita tanyakanlah hari ini adalah adakah ia bergemencar ataupun memudar? Maksudnya semangat memperjuangkan tentang wanita itu hadir. Ya, memang saya setuju. Daripada awal reformisme, Syed Al-Hadi dan juga penulisannya lah, kayak Farida Anum dan sebagainya, untuk memperjuangkan isu wanita yang sebelum ini tenggelam. Jadi hari ini adakah ia terus berlanjutan ataupun tenggelam semula? Jadi itu persoalan yang harus kalau ditenggelam, siapa yang bertanggungjawab untuk mengangkatnya semula ya? Kerana kita tidak nampak bagaimana kalau di Malaysia kita ada yang gerakkan hari ini adalah tentang aktivisme yang di luar kampus, pergerakan di luar kampus yang berjuang untuk mengatakan tentang hak wanita dan sebagainya, organisasi. Malahan di dalam kampus dan juga institusi-institusi lain agak tidak kendur ya, dan malahan dia selalu diasosiasikan dengan liberal dan sebagainya untuk memperjuangkan hak wanita. Jadi saya fikir itu kesinambungannya. Ya. Baik, kalau Cik Suraya ada nak tambah Cik Suraya daripada soalan ini? Bagaimana Cik Suraya? Mungkin kalau nak kata macam sejarah atau bila titik tolaknya, saya tidak begitu macam pasti, dan saya rasa apa yang telah dikatakan tadi merupakan hal-hal yang baik. Tetapi bagi saya mungkin hal-hal wanita bukan sahaja dapat dilihat dalam sastra pada misalnya, tapi sekarang banyak macam case media atau popular culture seperti tarian, teater dan sebagainya juga mengutarakan hal-hal wanita, seperti mana sastra juga ingin meningkatkan lagi perhatian kepada hal-hal wanita, dan saya rasa ini juga merupakan satu pembacaan di mana mungkin hal-hal wanita
dikirakan sebagai sesuatu yang tetapi mungkin fokus kepada perkara wanita juga masih terhad kepada ada tema-tema yang mungkin tidak diberikan perhatian, seperti contohnya tentang seks ataupun perhatian di mana mungkin mereka rasa masih tabu dalam masyarakat. Jadi mungkin ada lagi perkembangan dan hal-hal atau perkara-perkara tentang hal-hal wanita ni tidak semestinya berhenti atau tidak semestinya penuh hanya kerana sastra atau teater meningkatkan hal-hal sedemikian. Ya, baik. Juga terima kasih Cik Suraya. Mungkin kalau saya boleh tambah ya, tadi Cik Zainul ada membuat kaitan dengan pemikiran Islam dan persoalan perempuan di situ. Kalau dalam pola tradisionalis ya, yang agak patriarkis, mungkin ada sisi misoginis, itu kita dapat lihat masalahnya. Tapi kalau kita lihat pada ujung abad ke-19, awal abad ke-20, tadi Cik Hikmah sebut tentang gerakan Islam pembaharuan, reformis, ya, yang mula. Ya. Kalau di Jawa ada K. Ahmad Dahlan sebagai ya, menggerakkan Aisyah itu kan, pancangan kumpulan perempuan ya dalam Muhammadiyah itu kan. Tapi kalau kita juga lihat ada kelompok dari Nusantara yang bukan dalam kategori agamis lah, tapi mereka juga Muslim, seperti Tirto Adisuryo, ya, seperti Kartini, Muslim kan, ya, tetapi sumbernya itu bukan daripada tradisi Islam, mungkin nilai-nilai Islam ya, tapi juga bacaan mereka ya dari Barat atau bacaan mereka daripada apa yang mereka lihat di mata. Itu kan nurani itu kan terpanggil kan. Jadi kalau kita lihat orang banyak puji Kartini, ya, Kartini begitu begini, tapi orang tak tahu sebenarnya sezaman itu yang lebih senior daripada Kartini itu adalah Tirto sebenarnya, sedikit senior lah, ya, umur agak sama. Tirto yang banyak menulis, yang cakap pasal perempuan juga, menulis cerpen, berpihak pada perempuan, ya. Tapi kerana dia bukan dalam kategori Islam, jadi kadang-kadang kita tidak melihat bahawa Tirto juga menyampaikan sesuatu kepedulian terhadap wanita, darjat wanita. Ya. Jadi kalau kita perluaskan bahawa ada pemikir di Asia Tenggara, di Nusantara, ya, yang peduli tentang hal perempuan. Itu sebenarnya juga lebih awal sedikit daripada reformis Islam yang ditaja contoh oleh Syed Al-Hadi. Ya, sebab Syed Ali itu mendapat gagasan daripada Abduismah dari Mesir. Ya. Jadi itu agak menarik. Jadi ya teman-teman beginilah ya, lapik kita nak baca ni kan. Satu persatu. Dah dapat soal ni nanti banyak ini lepas ni nak cek siapa pula Tirto Adisuryo ni. Ya. Nah, nantikan kuliah-kuliah yang mendatang. Ya. Sebab teman-teman daripada kumpulan ini akan menjanjikan pada teman-teman kita yang di luar sana bahawa kelompok sahabat sastra ini memang kita bina untuk membaca benda yang pelik-pelik lah, ya. Bukan pelik-pelik yang di luar dunia, ya, otherworldly, tetapi pelik-pelik dalam kata yang jarang diberikan perhatian. Ya, itulah tugas kita untuk mengangkat supaya wadah sastra kita juga menjadi sesuatu anjakan pemikiran kita. Ya, saya rasa itu yang boleh saya tambahi. Ya, mungkin saya rasa itu saja ya soalan yang ada. Terima kasih Cik Zainul kerana bertanya. Dan saya rasa saudara Fadli, saya rasa tak ada soalan di Facebook kan? Tak ada kan? Tiada, ya, Doktor. tak ada. Memang kalau di tempat kita ni, kalau kita buat forum-forum memang tak ada soalan. Ya. Itu satu yang bagusnya. Ya. Jadi kita tak takut, tak gemetar. Ya, jangan sampai ke Indonesia. Kalau di Indonesia buat forum, buat apa, memang kita akan penat dengan soalan-soalan. Sekiranya budaya bertanya ni agak kurang sedikit lah di tempat kita ni. Tapi tak apa, asalkan ada yang orang berbicara dan idenya adalah untuk berbagi supaya idea yang lebih besar dapat dibina dari muka. Ya. Dengan itu saya rasa saya tutup di sini. Ya, sebelum saya kembalikan kepada saudara Fadli. Terima kasih teman-teman, terutama Cik Hikmah, Cik Suraya, saudara Ahala dan saudara Wan, yang saya rasa telah menggunakan waktu-waktu cuti raya mereka membaca karya sastra. Mesti mak bapak mereka keling-keling mata, apa anakku buat ni, baca sastra orang tengah jalan raya. Ya.
Terima kasih banyak dan moga-moga kita dapat menyambung kerja usaha kita ini di hari depan. Ya, sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan pada teman-teman, terima kasih yang lain kerana mengikuti rancangan kita ini. Saudara Fadli, silakan. Terima kasih sekali lagi Dr. Azhar dan juga para panelis kerana menyampaikan topik-topik yang amat menarik sekali pada hari ini. Para teman, kini kita sudah sampai di penghujung sesi Sahabat Sastra Sembang Ilmu ini. Semoga mereka yang mengikuti dapat meraih manfaat. Sebelum kami melaburkan tirai acara webinar ini, saya ingin menjemput para peserta untuk mengimbas QR code bagi selesaikan borang maklum balas. Bagi pihak menganjur, kami amat mengalu-alukan maklum balas anda semua. Sebentar ya, saya sharekan slide-nya. Okey. Okey, saya mungkin berikan sedikit masa ya bagi mereka untuk mengimbas kod QR ini. Okey, di sini juga saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada semua kerana telah meluangkan masa mengikuti sesi ilmu ini. Bagi pengetahuan semua, perincian mengenai acara-acara kami boleh didapati di Facebook, YouTube, LinkedIn dan juga laman MHF. Ikuti kami untuk dapatkan berita terkini MHF. Selain itu juga, MHF juga akan menganjur 2 lagi sesi webinar WWS pada bulan ini. Mungkin saya kongsikan sesi. Okey, ya. Yep. Ya, okey. Dapat semua ya? Semua dapat lihat ya? Okey, jadi kita ada 2 sesi WWS pada bulan ini, minggu pada hari Sabtu depan dan juga hari Sabtu seterusnya. Ya, jadi dengan ini berakhirlah sesi ini. InsyaAllah kita bertemu lagi pada sesi seterusnya. Bagi pihak penganjur, saya Fadli Idris mengakhiri sesi ini dengan ucapan selamat tengah hari dan selamat Hari Raya Aidilfitri. Assalamualaikum.